Donc, en fait, je fais un film sur mon père. Et donc, j'ai appris que mon grand-père était mort ici, en Pologne. Robię film o swoim ojcu i dowiedziałam się, że mój dziadek umarł tutaj w Polsce. Parce que mon père était un enfant allemand et pendant la guerre, mon grand-père travaillait dans une usine à Berlin et il a été fait prisonnier en 1945. Mój ojciec był dzieckiem niemieckim i jego ojciec w 1945 roku został jeńcem. I tutaj jeńcem tutaj w Polsce. Et j'ai su par le consulat polonais en France qu'il avait été fait prisonnier et qu'il avait donc été amené ici comme prisonnier et qu'il a travaillé donc dans la mine Auschwitz. Dowiedziałam się przez konsulat polski w Paryżu, że dziadek był jeńcem tutaj w kopalni w Jowisz. Qu'est-ce qu'il y a d'autre à dire? Bo to jest jakaś tam historia, element historii, część historii Pani rodziny. Rozumiem, że to jest coś, co Pani w tej chwili odkrywa na nowo, czy też wcześniej Pani słyszała z opowieści babci czy mamy te sytuacje? En fait, c'est l'histoire de ta famille, oui. Et la question est que maintenant tu découvres cette histoire ou tu as entendu parler de cette histoire de ta mère, de ta grand-mère, de tes proches. Mon père savait que son propre père était mort pendant la guerre, mais il ne connaissait pas l'histoire. Et moi, ça m'a intéressé de faire une enquête, de savoir un peu ce qu'il était advenu de mon grand-père. I ojciec wiedział, że jego ojciec, czyli jej dziadek, umarł podczas wojny. Ale to było wszystko, co wiedział, nie wiedział więcej. Gdzie, w jakich okolicznościach. Więc dla niej to było interesujące przeprowadzić takie poszukiwania i dowiedzieć się czegoś więcej na temat tej historii rodzinnej. I jakie emocje w takim razie towarzyszą Pani podczas odkrywania tej historii? Quelle émotion, qu'est-ce que tu sens en découvrant cette histoire? Ce que je trouve important, c'est de pouvoir revenir sur le lieu, que le lieu n'ait pas trop changé, et ça devient concret quand on peut le voir sur un document officiel. To jest bardzo ciekawe przyjechać tutaj w te konkretne miejsce i odkryć na przykład dokumenty, zobaczyć, o których wiedziała, a teraz może je rzeczywiście zobaczyć, tak? Tworzy Pani film o historii swojej rodziny. To jest związane z Pani pracą zawodową, czy też bardziej z hobby, z zainteresowaniami? Tu fais un film sur ta famille, c'est lié avec ta vie professionnelle, c'est ton travail ou c'est plutôt une sorte de hobby, ça t'intéresse de le faire? Les deux. Obydwie opcje. Les deux, disons que je suis pas réalisatrice. Normalement, je fais plus de la prise de vue. Mais comme c'est une histoire personnelle, j'ai voulu réaliser le film pour raconter cette histoire. Normalnie nie jestem reżyserką, bardziej jestem operatorką, ale w związku z tym, że to jest historia rodzinna, to postanowiłam również wyreżyserować ten film. Bardzo nam miło, że trafiła Pani również na teren naszej gminy. Mam nadzieję, że się podobała okolica i że kiedyś będzie okazja, żeby wrócić na miejsce. Nous sommes très heureux que tu pourrais venir ici, à cet endroit, dans l'air
bureau, oui. Elles espèrent que tu as aimé l'entourage. Peut-être tu viendras un jour. Ben, merci beaucoup pour l'accueil et pour l'aide qui nous a été apportée. Pouvoir consulter le livre, d'avoir des aides pour retrouver le lieu de la mine et tout ça. Bardzo dziękuję za okazaną pomoc, za to, że zgodzili się Państwo właśnie pokazać dokumenty i generalnie za pomoc i za przyjęcie. Dziękujemy bardzo.